Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video dapur mamike kali ini mau bikin donat dengan isian coklat yang sangat lumer dan nyoklat banget. Untuk tekstur donatnya sangat empuk, lembut, dan bisa buat ide jualan juga. Nah, yang mau tahu apa bahannya dan gimana cara aku bikinnya, ditonton videonya sampai akhir dan jangan di-skip, ikuti langkah-langkahnya. Bagi yang belum subscribe, minta tolong tekan tombol subscribe dan tanda loncengnya, supaya kalian tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari kami. Untuk resep lengkapnya, teman-teman bisa cek kolom deskripsi di bawah video ini, atau bisa juga screenshot di sini. Langkah pertama kita buat isian filling coklatnya dulu. Siapkan wajan teflon, kemudian tambahkan 2 sendok makan susu bubuk full cream, 1 sendok makan coklat bubuk, dan 1 sendok makan tepung maizena. Lalu ini kita ayak supaya tidak ada yang menggumpal. Lalu tambahkan 2 sendok makan gula pasir, 50 gram dark cooking coklat. Kemudian tambahkan 150 ml air, bisa diganti dengan susu cair full cream ya. Kemudian ini kita masak dengan api sedang sambil terus diaduk. Nah setelah mendidih, kemudian ini kita angkat ya, kita matikan kompornya. Siapkan plastik piping bag, kemudian kita masukkan aja ya, untuk cairan atau coklat fillingnya lalu ini kita sisihkan dulu kemudian kita buat adonan donatnya siapkan wadah yang lebih besar kemudian tambahkan dua kuning telur kita kocok lepas kemudian tambahkan 2 sendok makan gula pasir 1 setengah sendok teh ragi instan kemudian tambahkan 140 ml susu cair full cream dan ini kita aduk ya sampai tercampur rata dan pastikan gulanya sudah larut ya setelah gula larut kemudian kita tutup menggunakan plastik wrap atau bisa juga dengan serbet bersih ini kita proofing, kita diamkan kurang lebih 15 menit. Setelah 15 menit, ini sudah mengembang ya, tandanya raginya masih aktif, masih bagus dan bisa digunakan. Kemudian tambahkan 200 gram tepung terigu protein tinggi dan 50 gram tepung terigu protein sedang. Lalu tambahkan 3 sendok makan susu bubuk full cream. Semua bahan kering ini kita ayak. lalu kita aduk ya sampai tercampur rata cukup menggunakan spatula aja supaya mudah ini saya lanjutkan mengulai ini menggunakan tangan jika teman-teman ada mixer boleh banget ya digunakan nah setelah tercampur kemudian tambahkan satu sendok makan margarin atau boleh juga diganti butter kemudian tambahkan setengah sendok teh garam lalu ini kita ulen lagi ya kurang lebih 2-3 menit sampai tercampur rata oh ya untuk adonan yang tidak diulen lama atau tidak menggunakan mixer adonan harus lembek seperti ini ya jadi konsistensinya harus diperhatikan nah jika sudah ini bisa kita proofing kurang lebih 15 menit setelah 15 menit kita buka tutupnya. Lalu kita kempiskan adonannya, kita buang gasnya. Kemudian kita timbang masing-masing kurang lebih 40 gram ya. Jika tidak ada timbangan, boleh dikira-kira aja. Lalu ini kita rounding ya, kita bulatkan seperti ini sampai permukaannya halus lalu siapkan alas kertas, boleh menggunakan kertas apa aja. Kemudian ditabur menggunakan sedikit tepung seperti ini ya supaya tidak lengket. Lalu letakkan adonan di atasnya seperti ini. Kemudian kita proofing ya, kita diamkan kurang lebih 15 menit. Jangan lupa sambil ditutup ya menggunakan plastik atau serbet bersih. Nah, setelah 15 menit untuk yang bawah ini sudah mengembang ya. Kemudian kita pipihkan seperti ini. Jadi bagian tepinya tipis dan untuk bagian tengahnya agak menggelembung seperti ini ya. Kemudian kita isikan filling coklatnya seperti ini. Untuk filling coklatnya secukupnya aja. Jangan terlalu banyak juga ya nanti mudah keluar atau bocor ya. Lalu kita tutup seperti ini ya, kita rapatkan sampai benar-benar rapat. Nah, seperti ini ya. Kemudian kita letakkan di atas kertasnya lagi dan kita pipihkan seperti ini. saya contohkan sekali lagi ya untuk mengisikan filling coklatnya kita pipihkan bagian tepinya lebih tipis dan untuk bagian tengahnya menggelembung seperti ini kemudian isikan filling coklatnya secukupnya aja lalu kita rapatkan kita cupit-cupit seperti ini ya sampai rapat nah kemudian kita letakkan lagi di atas kertas dan kita pipihkan lalu kita proofing ya kita tutup lagi kurang lebih 15 menit. Setelah 15 menit ini sudah mengembang ya. Untuk waktunya disesuaikan dengan suhu ruang juga ya. Tidak harus 15 menit. Kemudian kita panaskan minyak dengan api yang paling kecil. Ingat ya yang paling kecil. Kemudian kita masukkan donatnya setelah minyaknya panas. Sambil kita cek jika ada yang menggelembung, bisa kita pecahkan menggunakan tusuk sate seperti ini. Nah, ini sudah matang ya satu sisinya, kemudian bisa kita balikkan. Untuk menggoreng donat cukup satu kali balik aja ya, jangan dibolak-balik. Nah, setelah kedua sisinya matang, lalu kita tiriskan Nah, ini setelah kita goreng semuanya, untuk totalnya kurang lebih jadi 13 donat ya. Untuk cara penyajiannya boleh ditambahkan dengan Gula halus di atasnya seperti ini, atau langsung dimakan aja udah enak banget ya. Coklatnya sangat lumer dan nyoklat banget, yang pasti ya. Nah, alhamdulillah ya, donat isi coklatnya sudah jadi, dan ini isiannya sangat enak, lumer, nyoklat banget. Dan untuk tekstur donatnya sendiri, sangat empuk, lembut, dan ini bisa tahan sampai tiga hari ya, empuknya. Asalkan penyimpanannya tepat di suhu ruang dan tertutup rapat ya, untuk packingnya bisa menggunakan box donat seperti ini, dan kita kemas menggunakan plastik OPP. Nah sekian dulu ya video dari Dapur Mameke, semoga resep ini bisa bermanfaat. Sekian dulu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.